Longrung Langso arong ningkan 25 kechok Ruptalin katalon. Diphu Rangsina Bhavan along Mirjang Sikpu Lokimo kangpupon. Karbi Rong Asar Amei atum ningkan 1 ameipi kedoji aphan tirikam amei kesengpon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Niphai 24 Matijong arni Diphu Ward lakha 5 keparlo Longrung Langso pu arong pining an ningkan 25 nangkechoksi Ruptalin katalonpon. Labangso katalon along akehai Rotneswar Tisso pensi mei chepahempupon. Longrung Langso arong along akehai Harlongki Bey aphansi rong asar batponsi non pusitame alangli arong asar dobomlang. Adap apor thanthali arnam arni aphan chepameponji aphan Baliram Ingti pen sei karklipon. Aphi thu alomso apor aphi meiphu arideng pensi rong alama mate Longrung Langso Development Committee alama pangjarpon. Mei dobom ahut labangso arong pen kacharli ke-undun atum aphan arjupon pen nong-e sitame pi pajirpon. Lapen vomut vokan mephun me-et pensi chojunsi mesen pen pajunpon pamelo. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Patumi arni kangsam porphai 4 apor malom Diphu Rangsina Bhavan along Diphu Sahitya Sabha pen kepaklangpon ningkan 1 alokimo Mirjang Sikpu Lokimo akehai Koren Das arideng pen ingpupon. Bangso Lokimo kangpu amei Diphu Sahitya Sabha Udhop Chandra Mahanta pensi charipon. Mei along alui aman pen tokbang Deben Kakoti, Ranjit Kumar Sen, ASU Karbi Anglong aro kongchunbang Sorjun Hanse atum pen chenglok ongdun man kedo kethe kiding atum chetongdun. Bangso amei along Horujoni Production ahin pen kasonsepon Paharia Suali pu lun athui Probin Chandra Goswami arideng pen ingpuponsi Lokimo kangpu amei ingsamjin pen pachunpon. Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Patumi Matijong niphai 25 arni Volongkom Aji U Karbi United Club asahem along Karbi Rong Asar Amei atum pen ningkan 1 ameipi kedoponji aphan chingvai chingsaiponsi tirikam amei kesengpon. Labangso tirikam amei kesengpon along Karbi Rong Asar Amei atiripi amei ahin pen nangkachetongdun Karbi Rong Asar Amei ameiphu Dhormo Teron, kongchunbang Rupon Hanse, Prakash Rongphar, rapchunbang Deboram Killing, rapchunbang Sarsing Kathar lapen song 24 chingrumpet pen asong ameiphu Roton Terang chetongdun. Aphan pini padi krimlo, lasi nelitum pini labangso amei aphan, labangso amei kepachunji aphan pini nelitum Karbi Rong Asar Amei, ningkan 1 amei aphan reception committee mate tirikam amei pini sengtanglo. Ante nanglitum la ningkan 1 amei abang konat tong kebi ini? Nelitum ningkan 1 amei kebiji abangke ladak Volongkom Aji alongsi doji, lasi pini ladak reception mate tirikam amei thot sitame pini ladak nelitum seng-iklo. Si komantu kevangji arni tong nanglitum? Thangthang achiklo tarik 12 lapen tarik 15. Bangso tirikam amei kesengpon along ingsamjin pen kadokave chekroi sar pen non kevangji Thangthang achiklo Volongkom Aji along niphai 12 lapen 13 lapu-an nini apharman Karbi Rong Asar Amei atum pen Karbi Anglong adangpi pen ningkan 1 ameipi kepadoponji aphan apor arni hotponlo. Aphi thu Karbi Rong Asar Amei TDP ameiphu Dhormo Teron ahin pen lamthe kejai atengke 24 chingrumpet pen organization asong atum along kaiketa kachesong aklam along arjapdun thipji lapen Sixth Schedule alongri along Panchayat Raj nangpalut longledet nangji, separate electoral roll semarpon paprapon nangji pu haiho nangthan nangpachinidun. Chandra Hanse, Karbi Daily News. Matijong achiklo niphai 24 arni adap porphai 10 apor pen Hanjanglangso Sport Association kepathu aklam along Open Volleyball Championship 2020 apharman angdung kitipon lapen mei sitame padopon. Labangso Open Volleyball Championship 2020 ke Hanjanglangso Sport Association atum kithurmi ove kimi atum aphan kapathu amo anatthu isi aning kerungponji lapen kangthurponji aphansi labangso a-championship mate kachepate ke Matijong achiklo niphai 22 arni pen kapadopon. Labangso angdung kiti kachepate along Karbi Club Bokajan lapen Langboi Youth Club angbongsi chepatepon. Panel of referee Sir Rupjyoti Thakur, affiliated Assam Volleyball Association, Sir Dipen Saikia, affiliated Assam Volleyball Association, Sir Dula Chandra Bora, affiliated Assam Volleyball Association lapen referee in charge National Referee Sir S R Dey atumsi angdung kiti kapathu ingsaidun. Karbi Club Bokajan lapen Langboi Youth Club Dilaujan atum final match kepatu kachepate lapen Open Volleyball Championship 2020 apharman kapatu kachepate kapajut amei along alohi sarpo aman pen 17 Bokajan LAC a-MLA akehai Doctor Numal Momin, Deopani Constituency a-MAC Sir Mukut Mahanta, runner up trophy adonor Sir Klengdun Terang amaiphu, Hanjanglangso Press Club Sir James Hanse, Sir Bipin Induar lapen Sangpi Handri Hansepi rat sai klembang atum chetongdun. Labangso angdung kiti kepatu kachepate pon along Langboi Youth Club Dilaujan atum kachepahai pon thek apot HSA saihem chunbang Sir Jameson Teron pen kejapon nong-e kepajir amei along MLA akehai lapen HSA amaiphu Sir Jivan Chandra Pathak EM barim atum ahin pen kehai aman a-trophy lapen tangka ta pajirpon. Lasonsi angdung kiti along an kachepale dun thek apot Karbi Club Bokajan atum aphan Sir Mukut Mahanta lapen Sir Klengdun Terang atum ahin pen manpeng a-trophy lapen tangka anongnam haihu pajirpon. Kadokave sai tang-et aphi lapen nong-e kipi amei prapet ako kachetongdun alohi atum aphan Hanjanglangso Sport Association aman pen Sir Jameson Teron ahin pen kachoro pajirdun lapen alangli ahin pensi HSA amaiphu ahukum ateng HSA alam ta pasunpon. Jameson Teron, Karbi Daily News. Phelang Kro arong pen don 26 arat atum pen Rongphongpu Anglong along havar mate rit ke-en dam adim along havar rongker karklipon mate havar isi athan thili aphan kachepamepon. Ili Karbi atum along ke hako pen sitame chorkli chophejo ahin ke aphurkimo sitame do lapen inglong arit havar mate sai chotiki damnon pu anta dobomlang. Lahai atum havar rit ke-en lapen lo han ke-en dam arni arve kachejak ajoksi ili thoi kedo prong atum sitame inglong ahan hanthu mehek pen danglok ke-ongdung sonsuri inglong ahormu sitame kecholonglo. Lahai arat atum inglong arit kedam ahut sitame kedam kevang kejoi kejoivan nangji aphan pura pini Phelang arong pen don 26 arat atum tangka lapen vo ejonjon jirungsi archok arnam langkroi langjeng arnam atum aphan chetok chejir damlo. Rek pen sita netum pini arni sitame laso karkli kaphejo abangke vomut vokan sitame me-et melap parvi par-e chedip chenap ave. Anpar sitame anghoi alang pong adu sitame me-et melap. Anpar sitame laso kethok kejir kardom kardi pen aphi nelitum thok-er jir-er adom-er adi-er jini ke arnam angdeng ahoi thekar bikar var-et pen aphi sitame itum ladak sangkor sang-e kelang. Labangso chetok chejir mate havar rongker karkli kachesai asai alanglitum ningkan ko-an pen eta nangchesai bomsi vangbomlo. Lapente alanglitum non amat ke arnam arni pen ahirjume pen ajok kedamtang anke joike jovan asonsi chethekpon long pusi pherangke aphan nangchethan. Pini Kolonga arongsopi Krungjeng aklam along Ru Rangsina Sarpo aphan karcho amei kangnipon. Kadokave Karbi Honghari do-an chetongpetsi pini Ru Rangsina Sarpo aphan karcho amei dopon. Karbi Honghari Dhorom Amei pen patirpiponsi pini Matijong 21 arni Krungjeng aklam Kolonga Nijang Karbi Anglong along Ru Rangsina Sarpo aphan archopon. Bangso along alohi sarpo pen kachetongdun akehai Monsing Milik Karbi Ser Honthom Amei ameiphu lapen manpeng pen nangchetongdun lake Mensing Teron, Longkiram Teron lapen ari sangho atum sitame chetong pensi mei ardi pidun. Labangso aphuthak chinidam sinang, Ru Rangsina Sarpo komatlo, alangli ke Karbi jutang jubat, lun, lam, tomo kepaplang cheng mate Karbi arat atum aphan akethan cheng abangphulo. Along itum Rangsina Sarpo laso karcho mane lake itum kaprek adhorom atum pen ke mane laso Rangsina Sarpo archo un-e, lasi itum la Honghari adhorom kirim ba Honghari adhorom pensi mane laso Rangsina Sarpo ke archo unchoji, laso archo lake lalo Honghari pu lunsepo akuru lo, halaso akuru sar aphan abangke itum pini karcho nangkok ke lalo, itum Karbi aphan lun lam temo, ilam iki ikethan cheng lo, lasi pini itum Rangsina Sarpo dai archo lo. Lasi Matijong 21 arni lote kaiketa archo nangji pusi aningkanvang ason pining lethot sitame archoponlo. Karcho amei along kachethanpon atengke Karbi adhorom virbom mate jumbomlo asonsi theklong. Lasi koson pensi Karbi adhorom mate Honghari adhorom kepangtang nangji ma aphuthak chingvaipon. Lapen pindeng sumpot pen kachingthangji lammet lamchong kapachanthuji alamthe sitame chethan chimunpon. Lason thakthaksi maiphu pen lamthe kechaipon lake non ephrang mate non kevangji aningkan ke ansose pensi alir acham mate armum chepa-ongdun pensi Ru Rangsina Sarpo aphan archopon nangji. Lasi arongtin akangbura atum sitame aning chipi-et pen ining chethapon pen moning asengkan pen ke-ongdun armu nangpachetongdun nangji pusi alamthe paklangpon. Lapen ansose Karbi Honghari adhorom pangtangpon nangji pu pensi ingsamjin pen mei pajutpon. Dikanto Terang, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.